Tere! Mina olen Tuudur ja täna teeme vahva lemmiktoitu, friikartulid. Paneme siia friikartulid, paneme siia natuke tõrtsuõli, ops, oliiviõli ja nüüd natukene maitseainetest võtame rukkolat, mis on super, ops, võtame siit paar tükki, oi näed, siin lehti leidab korre maast üles kiirelt. Tegeme siit kiirelt läbi, ops, natuke peale, viskame peale, see toit peaks olema super, maitseme. Jaa, ei ole eriti hea. Ah, on päris hea.